תודה ילנה. אנחנו היום, יום שני, ה-19 בספטמבר 2022. זוהי הפגישה האינטראקטיבית שלנו, פגישה מספר 204, במסגרת קבוצת הלימוד Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. אנחנו מנסים היום, ללא הקדמות וללא סטיות לנושאים קשורים, אנחנו מנסים היום כמה שיותר לקרוא את הסיפור זיידה סוני נקלח של חיים גרדה, מכיוון שזהו סיפור ארוך מאוד. הנה שאלתי ואמרתם לי שיש 44 עמודים, ואנחנו כיום בעמוד 31, אם אני לא טועה. אז אנחנו ננסה היום להקדיש את כל הפגישה האינטראקטיבית לקריאת הסיפור, המשך קריאת הסיפור, דיון במילים ביידיש ובמבנה הספרותי של הסיפור. אני מקווה שכולם רואים העמוד שבו אנחנו עומדים, עמוד 31, אולי אלנה או נחמה יכולים להגיד לנו איזה שורה מלמעלה או מלמטה. אלנה? אני חושבת שצריך להתחיל ממילים מרקס מאמי סליחות דם רבין ausgekrochen von Kellerl. איזה שורה בעמוד 31 מלמעלה או מלמטה? זה צריך ככה, מלמטה, כן? זה פרגרף שני, התחלת פרגרף שני. איזו שורה מלמטה? זה הרבה, אני צריכה לספור. טוב. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. אני חושבת שורה 15 מלמעלה. מלמעלה או מלמטה? מלמטה, אני טעיתי. מלמטה. איך מתחיל ילנה הפרגרף הזה? מרקס מאמי, is לכבוד דם רבין, ausgekrochen von Kellerl. נחמה. אוקיי, עד פה. תחזרי על כמה מילים ותתרגמי. אני? כן, את קוראת, את מתרגמת, כן. מרקס מאמי, is לכבוד דם רבין, is ausgekrochen von Kellerl. אמא של מרקה זחלה החוצה ממרתף מלא בפחם. כתוב לכבוד, לכבוד דם רבין. לכובד, לא לכבוד אלא לכובד דם רבין. לכובד דם רבין זחלה ממרתף. זאת אומרת יצא החוצה מהמרתף ששם היא מכרה את הדברים שהיא מכרה. כן, תמשיכי עוד קצת. Vol met koilen, מלא פחם, מלא בפחם. גחלים, פחמים. הלאה, עוד משפט, שלם. sich vor ihm verändert, als sie ist an Almone. תרגום. וסיפרה לו. לא, פרנטפרט. זה עוד sich verändert. נתנה תשובה. הצטדקה, לא, אנטפר זה תשובה, אבל פרנטפר זה להצטדק, כן? היא הצטדקה, היא הסבירה משהו למה, כן? למה שהיא אלמנה, היא הצטדקה. שהיא אלמנה, כן, מצב שלה, היא הסבירה אלמנה, מצב שלה. ständig vernommen bei der Parnasse. תמיד עסוקה בפרנסה. ועכשיו תקראי משפט שלם עד נקודה, תמשיכי. זה לא נקודה, זה פסיק. אני אומר, תמשיכי עד נקודה. כן. Und ihr Kaddish
גודוויט sich und הטאטנס אשגוחה. תרגום. ובנה גדל ללא השגחת אביו. עכשיו, למה היא לא אומרת אונמיין זון, וגרדה בחר לכנות את מאיר כמיין קדיש? זה דבר שמאוד יקר בשבילה. למה? נו, זה בן יחיד, אני חושבת. זה מה? בן יחיד. למה היא קראה לבן שלה מיין קדיש? נחמה, את יכולה לעזור? No, I don't understand I don't understand I'm sorry, the Hebrew, like you don't understand the word Kaddish. The Hebrew that you're translating, I'm not focusing because I don't understand. I'm sorry, when you translate in Hebrew, so. Okay, אז נחמה תקראי מה של אלנה קרא ותנסי לתרגם לאנגלית. Meir Kesmame. Okay. Meir Kesmame is the Covid den Leben, a rausgekrochen von Keller. Okay, so Meirke's mother, out of respect for the rabbi, crawled out of the cellar. Full meat koilin, full with coals. Right. Okay. תמשיכי לקרוא ביידיש. Und sich vor ihm verantwortet, als sie ist an Almona. And she explained to him, Right. as that she is a widow. A widow. Ständig vernommen bei der Panosse. Always busy with the making a living. Und ihr Kaddish hodevit sich ohne Tatens Hashgoche. Hashgoche. I don't know what Hashgoche is. Hashgoche is surveillance. And her Kaddish is her son. Right. Why does she call her son Mein Kaddish? So I will explain. Kaddish, Zoya Tfilah, this is the prayer you say after a father who died. This is Kaddish. A remembrance a prayer for a father who died. So Meirke's mother calls her son Mein Kaddish, which means he is the son who will make the prayer after the death of his father. And now she explains, the father is dead because Meirke is going up without the surveillance of a father because she is a widow. And because of that, Meirke should make the prayer, the Kaddish, in honor of his father. עכשיו את מבינה? כן, כן, הסבר מצוין. אוקיי, ילנה תמשיכי הלאה. Tut noch seine Haverimlach in Gas, sie gehen mehr nicht in Klois, geht euch nicht. אוקיי, תחזרי על 2-3 מילים ביידיש ותתרגמי. רגע, tut noch seine Haverimlach. מהו הפועל, ילנה, במה שקראת עכשיו? נו, פועל, tut
תות זה רק חלק מהפועל. noch tut. נוחתון, יפה מאוד. נוחתון, נוח is a prefix, כן, כן, כן. which means after. טון, to do something after. נוחתון, לחכות. איך אומרים לחכות באנגלית? To wait, to wait. No, Lechakot is to wait? no. לחכות בכף זה to wait. לחכות בקוף Oh, זה to, איך אומרים אלנה לחכות? To do the same others do. עוקף אחרי. לעשות מה שאחרים עושים. איך נגיד כן, כן, באנגלית? כן, עוקף אחרי איך חברה. נגיד באנגלית? רגע, אני מחפשת. נוחתון. follow. follow. No, not follow. נוחתון is to to make the copy. same others do. What? Oh, to copy, to copy, copy. To copy, right. מצוין. Tutor noch, Helena. So Meirke makes the same thing his friends do. They don't go more to the Beit Midrash, so he doesn't go. כן, זה אוקיי. תרגום. נחמה, תקראי הלאה. Okay. Sie gehen mehr nicht in Kreuz, geht euch nicht. כן, They are no longer going in בית מדרש. Beis Midrash. He also isn't going. Right. Continue. Chutz dem darf sie zu ihr Jingel ankommen, soll zutragen für a Balabaste, a Bintel Holz. אוקיי. תחזרי על 2-3 מילים. Besides that, תחזרי על כמה מילים ביידיש. chutz dem darf sie Besides that, yes. besides that, she has To onkumen. What is onkumen? ילנה, את יכולה לדעת איך נתרגם onkumen? להגיע לאמא. לא. כן, זה באופן מילולי, אבל פה onkumen means to use the services of Meirke. Onkumen to be helped by Meirke. Yes. Onkumen zu. Onkumen zu means to have the help of someone. Muss sie onkumen, she must be helped by Meirke. תמשיכי, נחמה. Ich gedenk etwas a Lied oder a Satz. Mir kommen on, yeah? No, mir kommen on means we are coming. That's another acception. This is the שירה פרטיזנים. זה onkumen זה להגיע, אבל פה onkumen zu, זה הולך ביחד עם המילה zu. onkumen zu, to ask the help of someone. Okay. Musi onkumen, she must be helped by Meirke. For what purpose? Soll zutragen für a Balabaste a Bintel Holz. He should carry. Right. Zutragen. Was ist der Unterschied zwischen tragen und zutragen? To carry and bring up to the women. Trong זה לשאת, to carry, and zutragen is to carry and bring it to a place. Okay. The zu. Zutragen, this is a prefix. Zutragen means לשאת, to carry and bring it to the place where you are carrying it. Okay. For a balabaste, is that for a, I don't know how to translate a balabaste. For a lady. An owner of a house.
a bintel Women. holtz. מה? A bintel holtz. Bundle, A bundle, yeah, a bundle of A bundle of wood. wood. So Meilke's mother needs to have the help of her son. She cannot carry it, so she will give him the bundle. Sie muss ankommen zu ihm. She must be helped by him, so he will bring then to a woman in a house a bundle of wood. תמשיכי עוד משפט. Okay, well, it didn't finish yet. It's just a comma. Okay, A halb emahol koilin, a half pail of coals, yeah? Coals. right. Alleen willen die Weiber die Scheuren niet trogen. You go. The women Right. don't want to carry the By themselves. the again. merchandise by By themselves. They want, so they need someone who will bring it to them. תמשיכי עוד משפט. I'm just thinking, if I had to write such a sentence, right, with so many commas, I don't even know how to do the word order. Like, Because you are not Chaim Grade. I know a word order in Yiddish, when I read it, it's very difficult. About that, I want to tell you and Yelena something. In Yiddish, the very elasticity of a Yiddish sentence lies in that you can change the word order many times, but in the moment you change the word order in the same sentence, you are putting an accent on another aspect of the sentence. For instance, yes, if I say a monster is going to dance in Yiddish. A Tanzen. monster is tanzt mein Haus. I can say mein Haus tanzt a monster. In the moment I change the word order, the first version was a monster tanzt mein Haus. I am putting the accent on what the monster is doing. But if I change the word order and I say mein Haus tanzt a monster, I use the same words, only I change the order, and then I change the accentuation about the fact that the important thing is that is happening around my house. And I can change it again. And I can say, mein Haus tanzt a monster. And then I put the accentuation on the dancing. So in other languages, there is no such great elasticity. And I guess that in German, the word order is very fixed and you cannot play with the word order. And because of that, Nechama doesn't know what to put first or what to put after, because Nechama is not thinking about which part of the sentence should be accentuated, because it depends on the intention of Nechama's intention, what she wants to accentuate.
let's take the sentence Nechama read. Nechama, No, please read the whole, from a point to a point. the whole and we will sentence, die ganze, das Ganze? Es Right. ist, okay. Goed stem darf sie zu ihr Jingel ankommen, soll zutragen für a Ballaboste a Bintel Holz. Okay. I don't, God can say, Chutztem, ihr Sohn darf zutragen a Bintel Holz zu der Baleboste. But what Grade wanted to say, darf sie ankommen. What is important for him is that she is explaining the rabbi that she is not independent, that she depends on what her son will help her. So the onkumen is at the beginning of the sentence. When we write a word order in Yiddish, every time we put first something, it means that we are accentuating these words. Yelena, האם את מסכימה איתי? בטח, בטח, מסכימה 100%. זאת אומרת, if we want to accentuate something in a long sentence, we should put it at the beginning. It is right that we can put something at the end, but then the accentuation of what we want to say will be different. For instance, Nächten, yesterday, bin ich gegangen zu meinen Taten. Yesterday, I went to my father. If I alter the order of the words and I say, zu meinen Taten bin ich gegangen Nächten, it means that for me it's more important that I went to my father. That I went yesterday is less important. So I hope that Nechama begins to feel that in a word order, which can be very elastic, if we put at the beginning something, this is the aspect we want to accentuate. Let's try, Nechama, to make an exercise of your fabric. Say a sentence in Yiddish, that doesn't matter which. Es ist geringer, wenn ich lehne die Satz noch einmal, der zweite Mal, wenn ich verstehe die Wörter, kann ich lehnen besser, ja? Okay, so we will take what you said now, and you said something like, es ist geringer für mir, I am adding für mir, es ist geringer für mir, wenn ich lehne einen Satz zum zweiten Mal. It is more easy to me when I read a sentence for the second time. The second time, we put it at the end of the sentence. Now, if we alter the order and we say, wenn ich lehne einen Satz zum zweiten Mal, ist es geringer für mir. So, we are putting more accentuation on the fact that when you read a second time, it is more understanding. So in Yiddish, you can say what you said, es ist geringer für mir, wenn ich lehne einen Satz zum zweiten Mal. But it will be even more understandable if you play with the word order and you say, wenn ich lehne einen Satz zum zweiten Mal, ist es geringer für mir. Nechama, what is lacking in your active Yiddish speaking is the consciousness, your consciousness
that you can play with the word order and convey what you mean in an active way. If you will begin to play with it, with a word order, you will upgrade yourself as a Yiddish speaking person. Yelena, try to say a sentence and change the word order and see if it works. Yelena, say a סנטנס sentence. אותו דבר? משפט מה את אותו אומרת? משפט אותו דבר? אותם מילים, Mm, ואחר כך משנים אותם מילים את הסדר. נו, זה מעניין, כן. תגידי משהו ביידיש, ילנה. כן, כן, כן. הבינטלהולץ ihr Engel soll zu tragen Farbalaboste. המשפט הוא קצת קשה. בואי תגידי, הבינטלהולץ ist schwer, נו, כן, מאיר כסממה, בית אם soll zu tragen. אני יכולה לומר בעצמי, אני לא ידעתי, תגידי. הבינטלהולץ ist sehr schwer und בגלל זה כן. mein Engel צריך, קדיש. mein Kaddish, darf help mir. darf מה? darf mir helfen. darf helfen mir. כן, לעזור. כן. כן. help me להביא סחורה קשה לבלבוסטם. להביא, צוטרוגן, אני מתבלבלת בין יידיש והיברו. לא, ביידיש תגידי עוד פעם את המשפט השלם ביידיש. הבינטלהולץ ist sehr schwer für mir, darf mein Engel mir helfen. helfen mir, כן. darf mein Engel mir helfen. עכשיו, אותו משפט, תנסי אותם מילים לשנות את הסדר. את רוצה שאני אעשה את זה? בטח שאני רוצה. Okay. Mein Engel darf mir helfen, weil הבינטלהולץ ist für mir schwer. כמעט אותם מילים, רק ששמנו בהתחלה את העובדה שהעצים כבדים. כן? מה שרציתי להדגים לכם, שביידיש אפשר לשנות את הסדר של המילים של אותו משפט, ואז מתקבל אקצנטואציה אחרת. נחמה, את מתחילה להרגיש מה שאני אומר? Ja, aber das ist sehr schwer, wenn die Satz ist mit der Komma und noch ein Komma, like die Phrases, noch eine Phrase. Ja. Das ist eine Sache mal mehr wie ein Satz, weil in dem Moment, wenn wir haben ein Verb, haben wir einen Satz. Jetzt ist da noch ein Verb, ist das noch ein Satz, viele noch ein Komma. Wir dürfen gucken auf die Sätzen, was steht herum dem Verb. Jetzt ist da mehr wie ein Verb, meint das, als seine Verein mehr wie ein Satz.
אנחנו נתרגל את זה לאט לאט. נחמה, תקראי הלאה עוד משפט. Okay. Die Jidne hat dem umsiehsten Malamen nicht aufgehört danken für der Mitzvah, was hat ihr Kaddish ausgelernt, a Zeitel Ivri. Okay. טייטל עברי. Ivre. תחזרי על כמה מילים ביידיש. Die Jidne hat dem umsiehsten Malamed, כן, תראו. the woman, היהודייה. okay, the Jewish woman, כן. something about the Malamed was, מהו was- הפועל? הפועל נמצא אחר כך. nicht aufgehört, danken. לא, זה לא הפועל. דנקן. הפועל What? הוא דנקן. דנקן להגיד תודה. אז דידנה אותנית ובגהר דנקן לא הפסיקה להגיד תודה, דם ומזיסטן מלמד. תתרגמי דם ומזיסטן מלמד. She didn't stop to say thank you, דם ומזיסטן מלמד. Siehst es voll mit mir, siehst, oder is nicht siehst? Was meint umsiehsten? Umsiest means that he doesn't get paid for teaching Meirke. Oh, siehst is for nothing, yeah? That's then so Right, siehst for for nothing. Oh, so Okay. so how do you translate that? Dem siehsten Malamed? So, Они translated useless. Oh, useless. no, not useless, No, but מתנדב, כן? Oh, we're worthless? Not worthless, but איך אומרים מתנדב? Voluntary, כן? The voluntary מלמד. Who doesn't get paid. Oh. זה הפוך, הכל הפוך. הבנתי. כן. Umsiehst, הכוונה doesn't get paid. תמשיכי, נחמה. Okay. So, die Jidne hat dem umsiehsten Malamed nicht aufgehört danken für der Mitzvah. לא, תתרגמי שוב, את Oh. דנקן, Okay, the Jewish woman, the Jewish woman didn't stop thanking the Malamed who was the voluntary Malamed. let's say like that. Okay. For der Mitzvah, was hat ihr Kaddish ausgelernt a Zeitel Ivre. Ivre. So she didn't stop thanking him for the mitzvah. mitzvah. Yeah, which he. You know, a mitzvah you make without getting paid for that. Yeah? Yeah. Was hat ihr Kaddish ausgelernt. Okay, What was the mitzvah the rabbi made? That he taught her Kaddish a page of Hebrew. A page of Hebrew words in the Siddur. Yes. תמשיכי עוד ביידיש משפט שלם. Noch verendigt hat sie akkurat wie Itzikels Mame. No. I don't understand, ich verstehe das nicht. Nur verendigt hat sie. האמא של מאירקה אומרת תודה לרבה, nor verendigt hat sie, but she finished saying what she was saying, the Itzikel's mame, like the mother of Itzikel. But she. אז תביני, מה? Okay. I'm sorry, I'm confused. Meirke's mame und Itzikel's mame. Before, it was told what Itzikel's mame said about the father who doesn't live. Now,
Meirke's mama is speaking, and she is finishing her words like the words of Yitzchak's mama. And now we will hear what are the words. Oh, okay. As Cain, oh, Cain, as Cain, Cain, No, Cain. כמו ביידיש, Yeah, standard yeah. English. As Okay. Cain, As Cain Rov wird von ihr Meirke nicht auswachsen. אוקיי, Sie- עד פה. So היא גומרת להגיד אותו דבר כמו האמא של איציק. אז קיין רוב. That her son Meirke will not grow up to be, will not grow up to be a rabbi. Right. אלנה תמשיך. Oh, there's just a little more, just Okay. until the end. Sie ist nicht for an Odamer Almone. It's not for a poor widow. Right, because she has no money enough to pay her son to learn to be a rabbi. ילנה תמשיך. Ось Giton von die winterdicke Pelzler und Bollikes, haben die Oibs Händlerkes ausgesehen Inger, die Penimer Roslin, обгефришт, נקודה. יופי. תחזרי על 2-3 מילים ותתרגמי. כן. אויס גטון פון די פלצלך ומבוליקס. מה זה אויס גטון? אויס גיטון להתפשט. כן, הרי קודם סיפר לנו גרדה שהם פשטו, מכיוון שהאביב מתקרב, אז ללא, הייתי מתרגם, אויסטון זה להתפשט, אבל פה הכוונה ללא הפור והווליקס, שזה המגפיים, כן? כן? ללא מגפיים לבת. כן, ללא הבגדים של החורף האלה, כן? כן, כן, כן. Hoben die Oibishändelkes ausgesehen, Hinger. הום די אויבס הנדלרקס, כתוב, כן? אויסגזן. Händlerkes, Oibshändelkes. כן. מוכרות הפירות נראו יותר צעירות. יפה. Die Penimer Roslin aufgefrischt. פנים הפנים שלהם יותר הפכו יותר ורדים והתרעננו. אויב יפריש, יותר טריים, יותר רכים, את אומרת, בסדר? כן, כן, כן. אני יכולה לתרגם לאנגלית. אני יכולה... אני עשיתי תרגום לאנגלית. זה נכון, אבל אנחנו מתרגמים גם לאנגלית וגם לעברית. כן, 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 אבל לנחמה תגמרי את זה... העברית, ניתן לנחמה לתרגם לאנגלית, ואחר כך נהפוך את הסדר. כן. Sie haben verkauft verfriedigende Schöre, Größe. זה, רגע, לא הבנתי, זה יום פרקויפט, מה? Sie haben verkauft verfriedigende. לא כתוב פרפריגנדיקה. Verfriedigende. קודם אביב, זכור קודם אביב. פרילינג אביב. Verfriedigende. פרפריגנדיקה, אוקיי. זכור, כן. זכור, Größe, ungequollene, gesäuerte Äpfel, verweckt in volle Meereswasser. נקודה. אוקיי, תחזרי על 2-3 מילים. Sie haben verkauft verfriedigende Schöre. כן.
הם מכרו סחורה חורפית, מלפני האביב, כן? לפני אביב, מלפני חורפית, האביב, כן, כן. כן, כן. רגע, הגרויסה ungekwollene gezeierte אפל. תפוחי עץ גדולים, נפוחים, אונגקוולנה, מה זה? נפוחים, נפוחים, יפה מאוד. גזיירטה, כבושים, כל הכבוד. verweckt in volle Emmerswasser, ספוגים שבויים, כן. בדליים מלאים במים. עכשיו נחמה תתרגם אותו משפט לאנגלית, אני אבל מאוד תקראי אותו מכבדת, ביידיש. מה? אני מאוד מכבדת את התחרות הזאת. מה את אומרת? אני מאוד מכבדת את התחרות הזאת. מה הפירוש שאת לא איזה תחרות? הנה, מצוין. יש תחרות ואני עוד מאוד שמחה. איזה תחרות, אלנה? כן, כן, כן. איפה יש תחרות? נו, תחרות בשני שפות, למשל. זה לא תחרות. אנחנו מתרגמים גם לעברית וגם לאנגלית, מכיוון שביוטיוב זה עוזר לאנשים מחוץ לארץ לשמוע את מה שאנחנו עושים. זה לא תחרות. נו, הבנתי. אני מבקשת סליחה, כן. מה לא הבנת? אני מבקשת סליחה. אוקיי. הבנת מה שאני אומר? כן, כן, אנחנו בטח. כבר חודשים, שלושה או שני חודשים, מתרגמים בשתי השפות, כן, לא כן, כן. בשביל תחרות. Okay. But I want to give Elena respect because she translates in advance, and she translates, I think she in Hebrew and in English, right? כן, כן, כן. Elena? Yeah, Elena reads in advance and she translates in Advance, Hebrew כן, כן, and כן, in כן. Hebrew וגם באנגלית. Yeah. כן, כן, כן. רגע, נחמה, לא הבנתי. מה את מציעה? Ich gebe Elena Covid asach, weil sie lehnt fahr unser Treffung und sie תכלס, מה את מציעה? לא, אני לא מבין מה את מציעה. נחמה אמרה שהיא קודם שיעור עשה תרגומים of Hebrew of English, קודם שיעור. אוקיי. In advance, היא אמרה. יפה. No, but I'm giving Elena COVID, weil sie tut das für unser Treffung. Yeah. כן, אבל באופן מעשי, למה אמרתי קודם, שקודם את מתרגמת לאנגלית, אחר כך ילנה מתרגמת לעברית, אחר כך אנחנו הופכים את הסדר, ילנה מתרגמת לאנגלית, אם קשה לך נחמה לתרגם לעברית, אז היא תתרגם. אתם לא מקבלים את ההצעה שלי? מקבלים ב100%. מקבלים, כן. כל הכבוד, מקבלים. טוב, יאללה, אז נחמה תקראי אותו משפט ביידיש ותתרגמי. Okay, Ausgetan von die winterdicke Pelzlach und Wollikes. So they undressed or they took off. No, it's not a verb in the present time. Ausgetan means a situation. Then after they were without. Then. Oh, okay. After they were without. The winter pelts, right? Pelts, right? And the wool boots, right? The Wollikos. Haben die Obsthändlerkes ausgesehen jünger. The fruit sellers appeared younger. Right.
Die Look Panama, younger. look Not younger, appear, but okay, look look, younger. okay. Yeah. Die Panama Roslach opgefrischt. The faces red, rosy, fresh. Right. Okay. Sie haben verkauft verfriedigende Säure. They Really dicke Säure. Yeah. they sold verkauft Right. merchandise before spring, right? Right. Größe ungequollene geseierte Apple. Okay, Größe is big or large. Ich weiß nicht, ungequollene. Was meint das? Ungequollene. Swollen. Swollen up. Swollen? Ja, כן, ja. כאלה Oh. גדולים, כן. Oh, okay. Geseierte, is that sour? Säuer? Geseierte Apple? אלנה, את קודם אמרת בעברית, איך? כבושים. כבושים, באנגלית. Pickled. Oh, pickled is geseierte? Right, כן. right. זה בא Pickled. מלשון זויר, כן, ששמים את זה בחומר, ועם הזמן, they become pickles. כן, חמוץ. כן. חמוץ. Verwegt in volle Emmers Wasser. Soaked Right, in full pails of water, yeah? יפה. תמשיכי נחמה משפט הבא, עד נקודה. Okay. Kvasäpple. Haben die Verkäufers munter gerufen und ist gewesen a Befall von Koinen. אוקיי, Der Iker von Mansleit. אוקיי. I know apple, was is kvass? כבש זה אותם תפוחי עץ המוכנים כמו שהם עשו את זה. כן? pickled. Okay, They call them kvasäpple, which have a special taste. So people want to buy them because it's not like from the tree, but it's אני מצאתי מילה ליבנד apples. איך את אומרת, אלנה? אני מצאתי מילה כבש אפל ליבנד. Leavened? ליבנד. לא חשוב. באנגלית, כן. כן. Okay. Haben die Verkäufers munter gerufen. So the sellers called out, munter is quietly? No. Munter? It's Oh, munter. opposite. Oh, Munter. loudly. Yeah, Okay. not loudly. Cheerfully. Munter means with great enthusiasm. Cheerfully. Cheerful, כן. Und herum ist gewesen a Befall von Koinen. And around was An attack. an attack is a Befall. Okay, an attack of buyers. Der Right. Iker von Mansleit. Mostly of men? Of Mans- men because they loved the pickled fruit. כן. עוד משפט, אלנה. כן? אתם שומעים אותי? Yeah. אוקיי. Elena? לא, נחמה, אתה. No, at. רציתי להגיד נחמה, האמת. Oh, okay. Die Koinim haben gefehlt dem Geschmacken weinigen Tam, noch eder sie haben die geseierte Apple eingebissen mit die Zehen. עד פה. Okay. תחזרי על כמה Okay. מילים.
die Koidim haben gefehlt, den Geschmacken, Beinigen, Tam. The buyers felt the delicious is Weinigen, is that wine? Like wine, yes. Like wine, the taste like wine. Noch eder sie haben die geseierte Apple eingebissen mit die Zehen. Noch eder. Even before. Even before they took a bite with their teeth, the pickled apples, I guess, or the right, or the sass, yeah. ילנה, בבקשה. זה פסיק, נחמה, צריכה להמשיך. לא חשוב. ילנה, תמשיך. טוב, רגע. אחרי ציין. ציין, sagt man Zehn oder Zehner? Zehn oder אפשר Zehner? להגיד גם ככה וגם ככה. Okay. Die Zunge ist sehr zugezogen geworden zum Gummen. נקודה. תרגום. רגע. מה המילה? Die Zunge ist sehr מה המילה ביידיש? לשון שלהם, הלשון? לשון? מה המילה ביידיש? צונג. כן, הלשון. ist sehr zugezogen. הגיע לגומן צוחך שלהם. מה זה צוגצויגן? הגיע. להגיע. To get used to? Zugezogen is to get used to? No. צוגצויגן מלשון ציין. ציין זה למשוך. הלשון נמשכה אל החך. כן. נמשכה לחך שלהם. גומן חך. כן. לא הבנתי. I didn't understand. The tongue what? The tongue was attracted to the upper part of the mouth. Okay. Palate. The palate. Oh, okay. Haben Sie sich versmakelt? Haben Sie sich versmakelt? זה התידיני רוסית, ילנה. כן, בטח. מה הם עשו? זה haben sich versmakelt. הם התענגו. התענגו, קיבלנו עונג גדול. כן, באנגלית היינו אומרים, they got a lot of satisfaction. And how do we know? Because they made, it seems, some noise with the tongue. Right? Okay. Gezogen die Lippen und gewiesen mit a Finger. Wie in a Balie mit lebendigem Fisch. נקודה. אוקיי, אז גראדה מסביר מה זה פסמקלות. גזויגן די ליפן. מצצו בשפתיים. נכון. ונגביזן mit הפינגר. והצביעו. הצביעו באצבע, כן. כן. ואין בעליה mit lebendigem Fisch. כמו בתוך קערת דגים חיים. כן, אז הם מצצים את השפתיים, עושים רעש, ומרוב התפעלות מראים באצבע על הדגים בתוך מים,
כי הם מלאי התפעלות וטעם טוב. זה הפסמקבן לפי גרדה. יש כן, תגובות מילה מאוד פיזיות. טובה. כן. מה? מילה מאוד טובה מרוסית. כן. מהמם, עוד משפט. מהמם. רגע. Nee, niet dem Apple, mein ich. Jenem mein ich. Die Verkäuferkes oben rierwärtigen flink rausgehauen von Emers die Quassäppel und besmeiße gerät zu die Altischke von der Klois Joschen. עד פה. רגע, עד פה. נחמה, תחזרי על מה שילנה קראה קודם, וננסה לתרגם לאנגלית, כן? Nee, niet dem Apple. קודם, משפט קודם. Die Zunge. Oh, die Zunge ist sehr zugezogen geworden zum Gummen. You want me to translate? Of course. The tongue is zugezogen. Was attracted to the palate. Okay. Haben Sie sich pasmakavit? I didn't understand what pasmakavit means. As a reaction to the physical, to the tongue who was attracted to the palate, she had great satisfaction. And now Grade is explaining how did they show their satisfaction. So pasmakavit is satisfaction? No, pasmakavit. Oh, savor. Pasmakavit is a series of physical actions who show that you have satisfaction. And now Grade will explain what they did to show they have great satisfaction. תמשיכי בעברית. Gesäugen die Lippen. Gesäugen die Lippen. Part of pasmakavit, of the greatest satisfaction, gesäugen die Lippen. איך אומרים לינוק? They suck their lippen. They suck their lips. Okay. Right. Und gewiesen mit a finger and showed with a finger. Right. Okay. Wie in a balea mit lebendige fish. Like as in a basin, a balea is a basin. Yes, like in a basin with live fish. With live fish. Right. Why would they show their finger? Why would they? איך זה ממשיך? זה ממשיך. Oh, no, this is a sof mishpat. Because when you see a sink with fish live, which are moving all the time, you get out of your wits. You are very flabbergasted. And then you say, oh, look. You soak your lips and you are flabbergasted from fish in a ballet. Okay. Nee, niet dem Apple meine ich. No, not, I don't mean this apple or right. that apple. That apple. Or this jenem meine ich. I mean that one. The other one. Yeah. Okay, the other one. Die Verkäuferkes haben dick flink rausgehabt von immer die Quassäppel und
this is a hard sentence, maybe, לא, תמשיכי. und bees meise gerät zu die Altitschke von Klois Joschen. אוקיי, אז מה שקראת קודם, שהם מצביעים עם האצבע, כן, על בסיין עם דגים, והם אומרים, נישדם מניח, ינם מניח, כנראה שהקונים רוצים עוד אפלוס, ואז הם רוצים לקנות עוד, ואז הם מצביעים עם האצבע, ואומרים, אני רוצה, לא זה, ההוא, כן? They are so flabbergasted, they want more. תמשיכי, נראה אם אני צודק. Okay. תחזרי על 2-3 מילים. Die Verkäuferkes haben dich flink. פלינק, Okay. איפה הפועל? איפה הפועל שם? הוא בא אחר כך, כן? אחר כך. Arois gehabt von Emmer. Die Verkäufers haben Reus gehabt. תרגום לאנגלית. The buyers. No, the vendors. Oh, the vendors. The Verkäuferkes. Oh, okay. The vendors. Vendors, כן? haben flink. They quickly grabbed. Right. Aber es ist geschrieben relativ flink. Quickly moved and grabbed. Relativ means very, very fast. Mhm. Reden ze to move. Very movingly fast. They grabbed. Von Emmer die Quassäpfel. So they took out. Yeah. Snatched. They snatched. Okay, they snatched. Yeah. Or they grabbed the pickled apple. I don't know. Right. Allah. But it's apples. It's in the plural. Die Quassäpfel. Yeah. Right. Yeah. Okay. Und das meiste, and at the same time, gerät zu die Altitschke von Klois At the Joschen. same time, they spoke to the elderly, can? From the Beis Midrash, from the old Beis Midrash. Right. Was haben I don't know this word, hichnadik. Hichneedik gewart auf ein Entfer. רגע, כתוב נעדיק נון עין עין? No, hey chaf nun ein, hechneedik. הכנועדיק. Oh, hachnoedik. עכשיו אומרים הכנוע כמו בעברית הכנעה. כן. איך אומרים הכנעה באנגלית? הכנועדיק גווארט, we're waiting. Patiently or impatiently? Calmly. Oh, calmly. כן, Okay. calmly, כן. Was haben hachnoedik gewart auf ein Entfer? We're waiting for an answer. Wie eurem Leid warten auf eine Dove. Oh, as like poor people wait for a alm. Okay, alm. Yeah, or a donation. I don't know. Alm. Right. Sie danken die Sedes für reinlosen Winterzeit sehr jünglach in Klois sich anwarnen. So they danken die Sedes. They thank the elderly men for reinlosen Winterzeit. For letting in the winter. Sehr jünglach, their boys in Klois sich anwarmen. In the Beis Midrash to warm up. Right. הגעת לנקודה? Yeah.
ילנה, המשפט הבא. אנחנו עדיין בעמוד 31? כן, כן, כן. אוקיי. בבקשה, ילנה. Jetzt aber ist schon verwiossene, Frühling. Und das Wetter ist lind, können Sie nicht verwehren, sehr ingelig herumlaufen und stiften. נקודה. אוקיי. תחזרי על 2-3 מילים. אוי ואבוי. אוי, רגע. Jetzt aber ist schon verwiossene, עכשיו, אבל זמן אביב, לפני אביב, כן. und das Wetter ist lind, und מזג אוויר ist רך. Right. Können Sie nicht verwehren, sehr ingelig herumlaufen und stiften. מה זה פרוורן? verwehren, אסור, מפריע, לאסור. לאסור, כן. לאסור. ולכן, מכיוון שזה כבר לא חורף, כן הזימית, הם לא יכולים לאסור לילדים שלהם. לרוץ ולהשתולל. נכון. ממשיכים. Kein andere Glicken haben nicht kein arme Kinder, es sollen sie sich spielen, wie lang sie seien jung. עד פה. רגע. 2-3 מילים ביידיש. Kein andere Glicken haben nicht kein arme Kinder. אצל ילדים עניים שום עושר. לא הבנתי. תחזרי על המשפט ביידיש. אני קצת... כן אנדרה גליקן. שום אחר... אנדרה מה? רגע. גליקן. גליקן עושר. כן, גליקן. אבל המילה הראשונה ביידיש היא ון? כן. כן, אנדרה גליקן. שום אחר עושר. שום עושר אחר, כן. כן, הובת נתקן אורם אינדר. אצל אורמי, אצל... אין לילדים עניים. חוץ מלרוץ. כן, בחוץ אין להם עושר אחר. כן, איזה זולן זיך שפילן. אז מכיוון שאין להם שום שמחה אחרת, שום עושר אחר, זולן זה זיך שפילן. זה צריכים לשחק? לא צריכים, אז שישחקו כל זמן שהם צעירים. כן, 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 בדיוק. כן. יש נקודה? נקודה. נקודה. נחמה, המשפט הבא. Was meint Stiefel? Herumlaufen und Stiefel. Stiefel להשתובב. Herumlaufen, sich spielen. Stiefel זה להשתובב. So what does that mean? To turn around? To go around? To go around, to play, to do things. רייש. איך אומרים באנגלית? רייש. Oh, rage? כן, to run and rage. Oh, rage, okay. עכשיו נחמה תקראי מה שילנה קרא ותתרגמי לאנגלית. Jetzt aber ist schon für... Okay. Wiosne. Ja, jetzt aber ist schon für Wiosne und das Wetter ist lind. יוסנה זה רוסית, אלנה? כן. ברוסית וסנה. זה אביב? כן, בדיוק. אוקיי. אז בבקשה נחמה. But now it's already it's already before spring,
Right. And the weather is, Lind is mild, mild? Right. Mild. Okay. Ken. Können sie nicht verwehren, sehr jünglich herumlaufen und stiefeln. They can't permit Because of or, that, because it's already spring, they cannot Forbid. verwehren. Können sie nicht verwehren. They can't permit permit, or allow. forbid. Oh, How forbid can is, forbid? verwehren is to forbid. Okay. Yeah. Just a minute. Verwehren is to okay. Ich schreibe das auf Papier. בסדר Okay. גמור. Yeah. They can't forbid their boys to run around and to run around and to rage. Right. Kein andere Glicken haben nicht kein ohne Kinder. The poor children do not have any other luck, or the Right. only Happiness. happiness. Yeah. Okay. Glicken. Sollen sie sich spielen, wie lang sie seien jung. So let them play as long as they are young, right? Small. Yes. And there is Small. Yeah. there is a poem by I think it was Hirsch Glick. Huljet kinderlich כל זמן ihr seid noch jung וכולי וכולי. זה שיר ידוע מאוד. אוקיי. Noch a Satz? noch Ja. ein Satz. Okay. Und weiter haben die Oibshändlerkes ausgeführt. Oh, and they continued, right? No, and and weiter, and then can ausführen means they resumed talking and saying the following things. And So then they resumed. Okay. Ausführen means here they said some sentence to resume all they said. So und weiter means and then? And then, yes, but they were speaking and then they resumed. They finished their words saying that. Oh, they continued selling the apples, right? Or No, they continued to speak about the situation, about the children. Weiter haben doch die Sedes eigene Eneklach und dazu noch besorgt gewirrische Kinder, wie man redt in Gas. At po. Weiter, speaking more. Okay. Weit means long distance, but here the woman said in addition. Yes, in addition. Weiter. Okay, I'm having a hard time understanding this. Weiter haben doch die Sedes. Okay, I'll try to explain what the word weiter means. It means a lot of things. The basic meaning of the word weit means long distance. Rachok. Weit, rachok. Okay? Far. Very far. Then in Yiddish, we can use the word weiter as a resuming what we said until now. And then we can use the word weiter with the exception we are using it now, weiter in addition. Because weit, very far, is always an addition to the place we are now. So here, weiter means in addition. After we said
after the vendors, women said that the children, the only happiness is to run around. Weiter, in addition, תמשיכי מה שקראת, שתי מילים. Weiter haben doch die Zaydes. In addition, the grandfathers, Was which are meint, the- was the- meint, who are was by- meint, was meint doch? Weiter haben doch. Was Okay. meint doch? in addition, hooray, in addition, אני תרגמתי. dog means we should take into consideration. הדוח הקטן הזה, we should take into consideration. In addition, we should take into consideration, said the vendors, the women, that the grandfathers have their own grandchildren. Before they spoke about their children, the vendors, and now they say more of that. We have to take into consideration that you, the buyers, are grandfathers who have their own grandchildren. Okay, weiter haben doch die Zaydes eigene Eineklag und dazu Oh, their noch own grandchildren. We, the vendors, have our children, but you, the buyers, have their own children, which are not like our children. Why? Continue. und dazu noch Besorgte. Und dazu, in addition, that your grandchildren as your own, noch besorgte, they are Disturbing. taking care of them. They are taking care of them. They have no problems. They are not aniyim. They are not in poverty. They are your grandchildren, and you are balebatim. You are owners of houses. Nechama, it's not clear. Yeah. Bazokte, which are Is- which are being taken care of them, of the grandfathers, are taking care of the grandchildren. Gewehrische Kinder, Oh, and then he rich- says, rich, your grandchildren are grandchildren of Gevirim, of rich people. Then, wie men redt in gas. How, as people are speaking in the street. Although that is what the vendors, the women vendors say. Our This- children, the vendors women say, are of one kind of children. But your children, they are taken care of. People are taking care of them because they're children of rich people. Elena, המשפט הבא. So sollen sie lernen Teure mit der eigenen Einklang, wollen sie sich unverdienen so viel Eulen Robbe, wie viel sie wollen. אוקיי, אלנה, לי חשוב עכשיו שתתרגמי מילה אחת, תו, שככה מתחיל מה שקראת. מה זה התו הזה? То, по, מה? לא הבנתי. по. מה זה? באיזה שפה את מדברת? פה בעברית, פה, here. Here? כן, לא. לא, כן? נחמה, איך היית מתרגמת תו? Tommy meant as, so, Tom. ואז, You are so- a little bit closer. What do you mean when you translate There, oh, so? therefore, Therefore, right.
So ato is a conclusion of what was said before. Because your because. grandchildren are children of rich people, so therefore, תמשיכי אלנה. רגע. ברוסית אין תו, To, as a conclusion of what was said before. no. Okay, therefore, To sollen sie lernen Teure mit Atko. to sollen sie lernen teure. Therefore, because the grandchildren of the buyers are from a rich families, כאן חייבים, לא כאן. Therefore, הם חייבים ללמוד לא התורה. חייבים. They should learn Torah because they can afford it. They should learn Torah. כן. עם נכדים שלהם, Right? sie sollen verdienen so viel Eulen haben, wie viel sie willen. כן. מגיע להם עולם הבא. איך זה זול פרדינן? איך את מתרגמת? Onverdienen. Onverdienen. און פרדינן עוד יותר חשוב. האון פה, פרדינן זה להרוויח. און זה פרפיקס שאומר להרוויח הרבה. אז שירוויחו הרבה אוי להם הבה. על זה שהם לומדים תורה, שהם יכולים ללמוד תורה, אז שהם ירוויחו הרבה עולם הבא. כל עוד שהם רוצים. כמה שהם רוצים. אולי unverdienen לקבל זכות? מה את שואלת? unverdienen לקבל זכויות. כן, בטח, בשביל העולם הבא. כן. כן, נכון. Herst איפה זה הביאו, כמה שהם רוצים. מה? Herst המעשה. לא, את פה. נחמה תקראי מה שילנה קראה ותתרגמי לאנגלית. To sollen sie lernen Teure mit die eigene Einiglach. את פה. So, or therefore, let them learn or teach Torah with their own grandchildren. Right. Wollen sie sich unverdienen, als sie viel Olam haba, wie viel sie willen. They will earn. A lot of עולם הבא. ההון הזה זה הרבה. They will learn a lot. They will earn a lot of עולם הבא. A world to come. They were like. עולם הבא זה, כמו שאלנה אמרה, זכויות בעולם הבא. אחרי שימותו, יהיה להם טוב בעולם הבא. ויפול זה וילן. However much they want. They want. So there's no limit, right? There's no limit. Right, there is no limit. There's no limit. The vendors, the women vendors say all that out of a feeling that their children cannot have it because they have not enough money to pay a teacher to learn Torah. Is it a little bit sarcastic? Of course. Oh, okay. Of course, a little bit sarcastic. Right. And ich will sagen, as es is 12:20. Wir können lernen ein bisschen mehr, ja? 12:20.
What do you mean 12:20? Oh, auf mein Zeger, unschuldig. נשארו 5 דקות. Okay, כן, okay, יש לנו עוד 6 דקות. אז unschuldig. כמה תקראי עוד משפט. Okay, und, oh. Hörst du mich? Herste Meise. Auf dem Tage klagt doch der Novi, was unsere Eneklach willen kein Tore nicht lernen, תמשיכי. haben die Sedes getracht, nor gar nicht gesagt, bloß gutmutig, euer Botteldick, euer כן, Botteldick, ובבוטלדיק, כן, zugeschockelt mit die Cap. עד פה. Okay. Herste Meise. It's a little bit Listen- difficult to translate, כן. Listen to the story. Listen Or- to such kind of a story. אוקיי, איפה הפועל בהמשך? Auf dem Tage klagt, עבדם תקלוק דרנובי. כן, תרגום. doch der Novi. About this, the prophet already could, mourns, Or complaints. complains, כן, יותר טוב. So what does it mean that the prophet complains? God will tell it in continuation. כן. was unsere Eneklach willen kein Torah nicht lernen. That our grandchildren don't want to learn Torah. Even when they can, because they are grandchildren of rich people. And Haben die Sedes getracht. The elderly thought. they didn't say it with words, but they thought that. Nor gar nicht gesagt, but didn't say anything. They didn't say anything to the vendors. Then, Bloß gutmutig, euer Botteldick. Zugeschockelt mit die Cap. מהו הפועל? Zugeschockelt. Zugeschoben. So the grandfathers moved their heads, and now how did they move their heads? Bloß gutmutig, in merely in a good mood. In a good mood, but over bottled it. Ich weiß nicht, was das meint. Like over bottles and like persons who are not in their normal wits. Oh, Like they're persons who are so old that they don't know what they do. Over Like- ubatel in Hebrew. like Which means a person who is not conscious of what he does. oh, like not of sound mind. Right. Mhm. And And- why? Because they and- didn't want to say what bothered them. So they moved their heads, but didn't express really what they think. Schocklen, ich weiß, was Schocklen meint, but was To meint nod, zu, to nod. but zugeschockelt, zu. To shocklen is to nod, accompanying what they don't say, accompanying their thoughts. So it's in addition, nodding in addition. Mhm. Okay? Hatsu Yeah. is also in addition, nodding in addition. I think that we will stop here. If there are a question about words or a comment, I am ready to hear.
The prefixes are very difficult. Su, on, rein, on. Yes, but Far, if we will it's very, it's, all right. if we would speak every time we met them, at the end it will be more clear. Okay, So I am sorry that Anna and Shlomo and Daniel didn't come, and Vera, but we advanced our reading. We are on page 31, Yelena. כן, כן, כן. כמה חסר נשארו לסיום? כמה שורות, אני חושבת אוקיי, 10 שורות. אז תעשי לך סימן, מהמם. and we will meet יום חמישי okay. this week. Thank you. Okay, Very much. Schönen Dank, Elena und Nicht Professor auf was. Scheintuch. Yeah. כן, הגרייס כן. דנק euch.